Lamarana bébé. Ah, chérie. Ah. Ya. Koto. Biredi on. Ka hombo? Ça va, chérie? Ça va, mon bébé? Ya. Ɗay ya, yoto na sakkan. Jan, oh. Defini on ɗuminel duma. Habibina. On ɗum kadi. Ande en neeɓiniri ka. Ɗan neldu ma paɗoy. Allah taw ko yawrante. Watti koy mi. Watti ɗon mi. On peut aimer sa femme comme ça. Koy foti? Moƴƴa. Watti ɗum ɗo kadi. Yii. Koto. Ara pare ma ɗen. Mon bébé, hari mi alaa ɗo chéri, Allah yehi golle. Wori may diga. Moƴƴa ka. Hari a wullama la. Soppaɗa ɗo. Et puis kadi ɗen invita Conakry. Comme ko min tun. Ko an tun je kun ɗo ye. Kun ɗo kadi ko ɓe ko koto. Koto wona si ɗe paɗe yawran. Ça va chérie? Ɗay jam? No hay fi? Watti. Waaw. Awri. Awri ka. Watto na. Ɗeɗo kadi ko nembiro mi neldi. Barka chéri. On wonɗo ɗo anndi ɗo. Ça va mon amour, no lan no? Tuɗu yande. Eh, woy, tuɗu yande. Nene. Nene Biro Mondial. Notre maman biologique. Nene yo. Hari mi alaa ga. Woy. Hari mi alaa ga. Hari miɗo yehi golle. On yi jam nen Biro. Ça va mon amour? Ça va mon cœur? Ko ñaame biscuit. Eh, wima ko wima. Wallahi. Hari ɓe babori la. Lama ko mi yara. Min ana yandi mi yara bébé. Lamarana chéri coco. Lamarana e baylo. Lamarana e baylo. Ñaame nen. Han tigi. A neldan lan biscuit. Nene. Mi neldima biscuit. An sappi bay. Nene Biro biologique. Yii. On peut aimer quelqu'un comme ça. La grand-mère de Sista Suadu Kankalabe. Nene. On yi jam. Hari mi alaa ga halla ye boke. Hari mi alaa ga Biro. Mi otti jam chéri. Ɓe jam ɓe salmina on. Woodi Abdoulaye ɗo, woodi Abdoulaye ɗo. Prends la caméra, il va venir dire bonjour, s'il te plaît. Ko min e Modi Abdoulaye ɗo, vas-y. Nene. Nice. Ko Modi Abdoulaye. Eh, miɗo ɗo. Eno lan ɗo. Moye jam. No ɓutti. Info. No hayfi. Télé mo ngono huɓɓude ka. Tawama fakki mo to mi tiggaaki tawde. Ah, abonnement. Ko ɓe tiggaaki. Allah ɓeyda jawle. Amin. Nene on anndi no o sagata ɗo taxi moto jo on jombi Lemozi. Mariama yetti. O adda e ɓeyngu makko nani? O adda e ɓeyngu makko ara yetta o. Awa. Allah. Yare ndiyan ɗan ɓe. Oui, chérie.